Icese édition 2022 y'ihiganwa rya Miss Burundi. Nk'uko mubizi, kuva mu mwaka wahera rya ihiganwa ryarahawe gutegurwa n'ishirahamwe SS Entreprise. Umwaka uheze twaragerageje, ubushimwe bwari bwemewe mu mwaka wahera bwararonkejwe abatsinze ku mugaragaro. Hariho imodoka, hariho ubushimwe ku ba dauphine bw'imiliyoni 2 ku wa mbere, 1,5 miliyoni ku wa kabiri, n'umuriyoni kuri Miss Popularity. Eka ni byinshi mwagiye murabikurikirana, byagenze neza. Nicyo gituma n'uyu mwaka tugira dusubire dutegure irindi higanwa rikurikira kugira abandi bigeme b'Abarundikazi baronka akaryo ko kuza gushikiriza ivyumviro vyabo, imigambi yabo, hama hagira abatorwa kugira havemwo Miss Burundi n'ivyegera. Reka uno munsi rero ngire ko ndabibutsa ibisabwa kugira ngo umwigeme wo mu Burundikazi ashobore kuza guhiganwa muri Miss Burundi. Hariho uri umwigeme, uri Umurundikazi ufise n'indangamuntu ivyemeza, kuba ushobora kuvuga mu Kirundi no mu Gifaransa, uzi Icongereza na kabirya, ariko dusaba cyane cyane Ikirundi n'Igifaransa, ukaba wahejeje amashuri yisumbuye ufise n'urupapuro ruvyemeza, uba ufise imyaka hagati y'imyaka 18 na 25, ufise uburebure bungana n'imetero n'amasantimetero 65, 1m65, ibiro bishika kuri 65 maximum, ukaba uri umuseribateri, tuvuga utubatse, ata mwana ufise, kandi ukaba ufise casier judiciaire, byaje kuvuga ko atacufa n'ubutungane. Ivyo rero nivyo bisabwa ku bigeme b'Abarundikazi baba bifuza kuza guhiganwa kugira bashobore kuraba ko baronka amahirwe yo kuba Miss Burundi canke mu vyegera. Mu kugira biyandikishe rero, turafise site ya Miss Burundi, ariyo w3.missburundi.com, bashobora kwiyandikishirizako. Ariko murazi yuko mu Burundi ivya internet bidasezerana. Hari uwo binaniye ko yiyandikisha kuri internet, bureau ya Miss Burundi iri ngaha nyene kuri hoteli ya Hoka Golf. Arashobora kuzana dosiye, akaza irimwo ivyo byasabwe, ni ukuvuga ngo photocopie ya karangamuntu, photo passeport, hamwe na photocopie y'urupapuro rw'umutsindo, agaca abishira muri enveloppe, akandika ko "Candidature Miss Burundi 2022", hama akabizana ngaho. Uwo nuwo biba vyankiye gukoresha site web. Abari ruguru nabo nyene ntitwabibagiye, barashobora nabo nyene kwiyandikishiriza baciye kuri site, abo byoroheye. Ariko vyanse, turakorana n'ishirahamwe ryo kunguruza abantu Volcano, barashobora gufata amadosiye yabo ngo tubivuze, bagashyiramo ibyo byose: karangamuntu, photo passeport, n'urupapuro rw'umutsindo rw'amashuri yisumbuye, bakabishyira muri enveloppe, hama bakabishyira kuri agence ya Volcano ibegereye. Hama Volcano turakorana, barabizana ino tukabitora. Ni kugira uwo wese umwigeme w'Umurundikazi yumve yuko yugururiwe ihiganwa. Si kubera udafise, si internet gusa, bashobora gukoresha n'ubundi buryo bwo kwiyandikisha. Muri uwo mwaka rero, ibizohabwa aba miss, hariho nka bijya twahaye abaheruka. Miss Burundi nyine azoronka umuduga, kandi azohabwa umushahara ku kwezi ku kwezi. Kandi arihigwe n'amashure azoba ariko ariga, université azoba ariko arigamwo. Première dauphine azoronka 2 miliyoni, hama deuxième dauphine 1,5 miliyoni, hama Miss Popularity 1 miliyoni. Uyu mwaka reka utwara SS Entreprise aza gushirako mwumve akabirya. Hariho ibintu vyongerejwe ku bushimwe buzohabwa abatsinze, araza kubishikako abibabwire. Nkuko rero muvyumvise, kuva uno munsi haratanguye, abigeme b'Abarundikazi bashobora gutangura kwiyandikisha kuva uno munsi, bikazorangira itariki 8 z'ukwa gatatu. Kwiyandikisha bitangura uno munsi gushika itariki 8 z'ukwa gatatu. Umva rero, abifuza bose ntimutebe, mutangure kurondera ibyangombwa, hama muje kuri site cyangwa mubishyire muri enveloppe mubizane ngaha ane, byose birashoboka. Nuko rero nibaza yuko ibikenewe kuri iryo higanwa nayo kuvuga bikwiye. Ego, reka n'ijambo utwara SS Entreprise. Murakoze cyane kumpa ijambo. Kuri uno wa 19 Ruhuhuma 2022 turatanguje icese ibikorwa by'ihiganwa rya kabiri Miss Burundi 2022. Duhamagarira abigeme bakwije ibisabwa nk'uko ujejwe kumenyesha amakuru muri Miss Burundi yabashikirije, kwiyandikisha ku rubuga ngurukanabumenyi ya Miss Burundi. Ni ukuvuga yuko abashaka kwiyandikisha bazoca kuri site ya Miss Burundi, www.missburundi.com, canke bagatanga amadosiye yabo bakayashikana ku biro bya Miss Burundi biri kuri Roca Golf Hotel. Naho abari ruguru barashobora kudepoza amadosiye yabo ku biro bya agence ya Volcano ibegereye, bakandika ko candidature Miss Burundi 2022. Tugira ko duhamagarira n'amashirahamwe atandukanye adufata mu mugongo, duti ubutigu burageze, twerekane ibyiza by'u Burundi. Tukagira ko dushimira ni banki BCB yafashe iya mbere mu gutanguza hamwe natwe bino bikorwa. Udushimwe mwatwumvise nk'uko ujejwe kumenyesha amakuru muri Miss Burundi yabivuze, asubiramo aragiye gato ndabibutse. Kandi Miss Burundi azohabwa voiture nk'uko mwabibonye année passée, azohabwa carburant litiro 40 buri kwezi kugira ngo bimufashe kurangura ibikorwa byiwe, azohabwa assurance y'uwo muduga, kandi bazomugira réparation y'umuduga wiwe en cas de panne. Mu gihe umuduga we wagoranye azomufasha kumukorera. Azobandanya ahabwa salaire y'300 000 buri kwezi mu kiringo c'umwaka wose. Azorihirwa amashure umwaka wose nk'uko vyabaye mu kiringo giheze. Première dauphine azohabwa 2 miliyoni z'amafaranga y'Amarundi, azorihirwa amashure mu kiringo c'umwaka wose. Deuxième dauphine azohabwa amafaranga angana n'1,5 miliyoni, nawene azorihirwa amashure ikiringo c'umwaka wose. Miss Popularity nawe azohabwa agashimwe k'amafaranga y'Amarundi 1 miliyoni, nawene azorihirwa amashure ikiringo c'umwaka wose. Ibishasha akabirya nk'uko mwavyumvise ni uko Miss Burundi ari we wenyine yari asanzwe arihirwa amashure. Ubu hoho twagiriye ko tuvuga tuti n'ivyegera vyiwe uko bazoba ari bane bose bazobasha kurihirwa amashure ikiringo c'umwaka wose. Kigira kabiri, twashize ko ico twise akaganuke, encouragement. Ni ukuvuga yuko buri mezi 3 hazoza turagira inama kugira turabe ibikorwa barya batowe, ibikorwa bazoba baranguye mu kiringo c'amezi 3. Turi kumwe n'umushikiranganji w'ubudandaji, amahinguro n'ingenzi, hama haheze hatangwe akaganuke k'amafaranga angana n'umuriyoni amafaranga y'amarundi ku mwigeme azoba yakoze ibikorwa byiza kandi byinshi gusumba abandi mu ico kiringo c'amezi 3. Nk'uko mwabyumvise, akabirya twavuze, akabirya ko bose bazokwigishwa amashuri, bazohererwa amashuri, nako kaganuke tuzotanga. Akandi kabirya muri abo bane uzoshikana neza azoba yemeje ibikorwa, uzoshikana neza ibikorwa mu mezi 3 ya mbere azohabwa agashirukabute kangana n'amafaranga y'amarundi kuko twari twabivuze. Ikindi cyongereye ko mwacumvise n'ibintu bibiri, si byinshi mugabo ari byiza, nuko bazohererwa amashuri kandi bakaza barahabwa akaganuke uko amezi 3 aheze bivanye n'ibikorwa bazoba bakoze. Organisation Miss Burundi ikaba ibashimiye cyane ko mwitavye ubu butumire.